de poésie du plaisir. Il a fallu en choisir un pour Pascal Monpty, Pierre Lebeau, 10 ans, Lèvres urbaines de Jean-Paul Daou. Je connais ton désir de tout connaître des chemins du monde. À Pascal, un poème de Jean-Paul Daou, Lèvres ouvertes. Les lèvres électrisantes de Jean-Paul Daou. Les lèvres culturelles de Claude Beausoleil. Les lèvres lobotomiques de Barbie. Les lèvres chaussées d'Imelda Marcos. Les lèvres intenses d'Hélène Noiselle. Les lèvres méprisantes de Pierre Elliott Trudeau. Les lèvres en tabarnak de Michel Chartrand. Les lèvres prophétiques de Nostradamus. Les lèvres écœurées de Bette Davis. Les lèvres obèses de Marlon Brando. Les lèvres tapettes de Michel Louvain. Les lèvres picotées de Michel Richard. Les lèvres patriotiques de Gaston Miron. Les lèvres ethniques de Gérald Godin. Les lèvres blackout de Maurice Duplessis. Les lèvres peluches de Franck Freluche. Les lèvres western de Willy Lamotte. Les lèvres rauques de Margeau. Les lèvres insipides de René Simard. Les lèvres quétaines de Nathalie Simard. Les lèvres divines de Greta Garbo. Les lèvres maniaques de Sœur Angèle. Les lèvres fat de Catherine Deneuve. Les lèvres élastiques de Ginette Renault. Les lèvres chiantes de Denise Bombardier. Les lèvres bavardes de Claire Lamarche. Les lèvres américaines de Clark Gable. Les lèvres couche-tard de Jacques Normand. Les lèvres exportées d'Antonine Maillet. Les lèvres payantes de Mickey Mouse. Les lèvres sérieuses de Charlie Brown. Les lèvres malchanceuses de Colette Bonheur. Les lèvres tricolores de Serge Lemoine. Les lèvres remontées de Cher. Les lèvres déprimées de Jeanne Moreau. Les lèvres nationales de Maurice Richard. Les lèvres nègres de Dany Laferrière. Les lèvres noires de Barbara. Les lèvres polémiques de Voltaire. Les lèvres élisabéthaines de William Shakespeare. Les lèvres emprisonnées de Marie Stuart. Les lèvres métropolis de Fritz Lang. Les lèvres gargantuesques d'Orson Welles. Les lèvres suicidées de Dalida. Les lèvres éclatées de Federico Fellini. Les lèvres abandonnées de Maria Callas. Les lèvres absurdes d'Albert Camus. Les lèvres scouts de Mère Teresa. Les lèvres volcaniques de José Yvon. Les lèvres tatouées de Denis Vanier. Les lèvres oblitérées d'Elisabeth II. Les lèvres mégalomanes de Jean Drapeau. Les lèvres parallèles de Dr. Jekyll. Les lèvres imberbes de Tintin. Les lèvres nicotines de René Lévesque. Les lèvres cancérigènes de Dumouriez. Les lèvres existentialistes de Juliette Gréco. Les lèvres idiotes de la Joconde. Les lèvres gercées du bonhomme de neige. Les lèvres postiches de Guy Lafleur. Les lèvres teintes de Lise Wattier. Les lèvres délavées de Levi's. Les lèvres invisibles de Dieu. Les lèvres pacifiques de John Lennon. Les lèvres agrandies de Jean-Luc Mongrain. Les lèvres branchées de Marie-France Bazot. Les lèvres repentantes de Paul Verlaine. Les lèvres illuminées d'Arthur Rimbaud. Les lèvres empanachées de Cyrano de Bergerac. Les lèvres coupées de la Vénus de Milo. Les lèvres capturées d'Anne Frank. Les lèvres skidou de Joseph Armand Bombardier. Les lèvres carottées de Félix Leclerc. Les lèvres marines Jacques Cousteau. Les lèvres noyées du Titanic. Les lèvres pétrole d'Exxon. Les lèvres cardiaques de mon père. Les lèvres motorisées d'Henry Ford. Les lèvres highway de Jack Kerouac. Les lèvres fait-le-cul de Jacques Lanctot. Les lèvres avortées de Morgan Taylor. Les lèvres familiales de Michel Tremblay. Les lèvres absentes de Régent Ducharme. Les lèvres glacées de la mort. Les lèvres tentaculaires de McDonald. Les lèvres persécutées de Salman Rushdie.
Les lèvres boasters de Che Guevara, les lèvres mafieuses de Frank Sinatra. Les lèvres turlutantes de la Bolduc, les lèvres comiques de Clémence Desrochers. Les lèvres souriantes d'Anne Hébert. Les lèvres ricaneuses de Jacques Languirand. Les lèvres panées du colonel Sanders. Les lèvres informées de Bernard de Rome. Les lèvres millefeuilles de Gaston Lheureux. Les lèvres blanches de Michel Lalonde. Les lèvres polémiques de Pierre Bourgault. Les lèvres espionnes d'Hubert Aquin. Les lèvres assassinées de John Kennedy. Les lèvres embaumées de Brian Mulroney. Les lèvres boléro de Maurice Ravel. Les lèvres jazz d'Ella Fitzgerald. Les lèvres exploréennes de Claude Gauvreau. Les lèvres subconscientes de Carl Gustav Jung. Les lèvres inoubliables de ma mère. Les lèvres imprimées de Gutenberg. Les lèvres redondantes de la Palisse. Les lèvres séparatistes de Jacques Parizeau. Les lèvres stressées de la Terre. Les lèvres inachevées de l'Amérique. Les lèvres géniales d'Émile Nelligan. Les lèvres poétiques de Montréal. Les lèvres muettes des dieux. Et les lèvres, les lèvres, les lèvres de Pascal, mon petit. Et mes lèvres à moi. Mes lèvres. Mes lèvres mortelles.